Y hola, hola mi gente bonita de YouTube, Facebook y TikTok. ¿Cómo están? Un saludo muy especial para todos ustedes en esta hermosa tarde. Bueno, el día de hoy les voy a traer un truco. Ustedes quieren aprender cómo colocar tus propios sonidos en una foto suya de todos los videos que ustedes hayan subido, que sean originales de ustedes. El día de hoy les vamos a enseñar este pequeño truco. Nos vamos a ir a TikTok, como ustedes lo ven. Vamos a entrar al perfil, ¿sí? Bueno, esta es una de mis cuentas. Bueno, entonces nos vamos a ir a motivación, porque pues yo tengo una cuenta que se llama motivación. ¿Sabías que TikTok te paga si Entonces llegas a las vamos a 1000 vistas? cambiar. Y bueno, aquí ya pasamos a la otra cuenta. Estamos iniciando sección, como ustedes ven. Y bueno, aquí pasamos a mi cuenta y yo quiero usar un sonido propio mío. Por ejemplo, en este caso, voy a enseñarles un sonido que es propio mío y quiero probarlo con una foto. Entonces le vamos a dar en el icono, aquí donde dice usar, le damos a usar. Y aquí donde dice usar, le vamos a dar acá en la parte donde dice foto. Vamos a elegir acá el foto que nosotros queremos que suene nuestro sonido y simplemente le damos siguiente y como ustedes ven quedaría mi sonido como tal. Una vez que ya tenga el sonido, ustedes van a ver el video ahorita. Aquí añadimos un título como siempre. Motivación, bueno, este canal se llama Motivación para el Día, ¿sí? Si usted quiere colocarle hashtags, le podemos colocar un hashtag ahí y le damos publicar. ¿Listo? Una vez que nosotros le demos publicar, como ustedes ven, A veces vamos a ir a nuestro perfil y, el que anda mal vestido es el que tiene más. y como ustedes Que ven, esa persona que quedó uno anda de mis bien vestida sonidos y arreglada. originales aquí. Y no hablo de dinero, yo hablo de bondad, ¿Sí ven, de lo que chicos? tiene en su corazón. Entonces ahí les enseño, les A explico y veces, les comento para mira, que hay una aprendan a historia muy crear bonita de la sus Biblia propios que dice videos con fotos que una como viuda ustedes quieran crear. Bendiciones.